La puerta se abrió con un chirrido que me heló la sangre. Como si el destino mismo estuviera rasgando el velo de mi inocencia. Allí estaba él. Mi padrastro Pablo. Con los labios pegados a los de Santiago. Mi mejor amigo desde la infancia. En el salón de nuestra casa en Vigo. Donde el olor a pulpo a la gallega aún flotaba en el aire de la cena interrumpida. En ese instante, el mundo se derrumbó bajo mis pies. Y un grito ahogado escapó de mi garganta. ¿Qué coño estáis haciendo? No podía moverme. Mis piernas, pesadas como las piedras del puerto de Vigo, me clavaban al suelo de madera crujiente. Pablo se apartó de golpe. Su rostro pálido bajo la luz mortecina de la lámpara de araña que mi madre había heredado de su abuela en Ourense. Sus ojos, esos ojos castaños que siempre me habían parecido tan firmes como el faro de Cies, ahora suplicaban clemencia. Santiago, con el pelo revuelto y la camisa desabotonada hasta el pecho, se giró hacia mí con una expresión que era mitad terror, mitad desafío, el mismo desafío que ponía cuando jugábamos al fútbol en la playa de Samil y él siempre ganaba. Mateo. Dios mío. No es lo que piensas. Balbuceó Pablo, extendiendo una mano temblorosa hacia mí. Como si pudiera borrar con un gesto lo que acababa de presenciar. Pero yo ya estaba retrocediendo. El corazón latiéndome en los oídos como las olas rompiendo contra los acantilados de Bayona. ¿Mi padrastro? ¿Con Santiago? El hombre que había enterrado a mi madre hace 3 años. Que me había criado con historias de marineros gallegos y cenas eternas de empanada. Traicionándome así. En nuestra propia casa. Y Santiago. El que compartía conmigo secretos de amores adolescentes. De sueños de escapar a Madrid. Ahora expuesto en esta farsa sórdida. Salí corriendo a la calle. La lluvia fina de Vigo empapándome en segundos. Esa lluvia que llaman morriña porque te moja el alma antes que la piel. Corrí por las rúas empedradas del casco bello. Pasando por las tabernas donde los viejos cantan morna con voces roncas. Hasta que mis pulmones ardieron y me derrumbé contra una pared cubierta de musgo. ¿Cómo? ¿Por qué? Mi mente era un torbellino de imágenes, Pablo consolándome tras el funeral de mamá. Sus brazos fuertes alrededor de mis hombros, Santiago y yo riendo en la rúa das Ostras. Robando besos a chicas que nunca significaron nada. Y ahora esto. Una traición doble. Como un puñal gallego afilado en el costado. No volví a casa esa noche. Dormí en un banco del parque de Castrelos. Acurrucado bajo mi chaqueta mojada. Mientras el viento del Atlántico susurraba promesas de venganza. Al amanecer. Con el sol tiñendo de oro las aguas de la ría. Tomé una decisión, confrontarlos. Pero no con palabras suaves. No con el perdón que mi madre me había enseñado en sus rezos nocturnos a la Virgen del Camino. No. Con la furia de un hijo traicionado. De un amigo apuñalado. Cuando crucé el umbral de nuevo. El silencio de la casa era ensordecedor. Pablo estaba en la cocina. Removiendo una cazuela de caldo gallego como si nada hubiera pasado. Su delantal manchado de harina recordándome las mañanas en que me preparaba tortos con azúcar. Santiago no estaba. ¿Dónde está el cabrón? Espeté. Mi voz un trueno en la quietud. Pablo se giró lentamente. Su rostro surcado por arrugas que no recordaba tan profundas. Mateo. Hijo. Por favor. Escúchame. No es.
No es lo que crees. Santiago y yo hemos estado hablando mucho desde que tu madre. Su voz se quebró. Y por un instante vi al hombre vulnerable que había conocido, el carpintero de A Coruña que llegó a Vigo huyendo de un pasado turbio. El que me enseñó a tallar madera en su taller junto al puerto. ¿Hablando? Estabais besándoos como putos amantes. Grité, lanzando mi mochila contra la pared. El estruendo hizo que un jarrón de cerámica de Sargadelos se estrellara en el suelo. Fragmentos azules esparciéndose como mis ilusiones rotas. Pablo palideció. Pero no se movió. En cambio, se sentó en la silla de roble, invitándome con un gesto a unirle. Y yo, contra todo instinto, lo hice, porque en el fondo necesitaba saber. Necesitaba que el dolor tuviera un nombre. Me contó todo. O al menos eso creí entonces. Pablo había conocido a Santiago no por mí, sino por casualidad. En una de esas noches de queimada en la Festa da Reconquista. Cuando el fuego azul del licor ilumina las plazas de Vigo y los secretos salen a flote. Santiago, que siempre había sido el alma libre de nuestro dúo. El que hablaba de poesía de Rosalía de Castro con pasión desbordada. Había confesado a Pablo su confusión. ¿Es gay? ¿Mateo? Dijo Pablo con voz ronca. Lo ha estado ocultando desde que éramos críos. ¿Y yo? Yo también lo he estado ocultando. Desde antes de conocer a tu madre. El mundo se inclinó de nuevo. ¿Pablo? Mi padrastro. El hombre recto como un mástil de goleta. El que asistía a misa en la colegiata y me regañaba por llegar tarde de las verbenas. Recordé flashes, sus miradas perdidas en el horizonte del mar. Sus ausencias inexplicables en el taller. Las cartas que quemaba en la chimenea. Y Santiago. Dios. Santiago. Las veces que me había abrazado demasiado fuerte después de una derrota en el baloncesto. Sus ojos brillando con algo que yo tomaba por fraternidad. ¿Había sido ciego? O peor, ¿había ignorado las señales porque ellas me aterrorizaban a mí mismo? ¿Por qué no me lo dijisteis? Susurré. Las lágrimas quemándome las mejillas. Pablo extendió la mano. Pero la retiré como si fuera fuego. Porque te quería proteger. Hijo. Tu madre. Ella sabía. Al final. Me perdonó. Pero me hizo prometer que nunca te mancharía con esto. Y Santiago. Él te quiere tanto que no soportaba la idea de perderte. Mentiras. Todo eran mentiras envueltas en el aroma del caldo humeante. Me levanté y salí de nuevo. Esta vez hacia el piso de Santiago en el barrio de Teis. Donde las grúas del puerto se alzaban como testigos mudos de mi rabia. Golpeé la puerta hasta que se abrió. Y allí estaba él. Con ojeras profundas y una camiseta raída que olía a tabaco y mar. Mateo. Por favor. Empezó. Pero yo lo empujé dentro. Cerrando la puerta de un portazo. Dime la verdad. Joder. ¿Cuánto tiempo? ¿Fue por lástima? ¿O siempre has sido un mentiroso que se follaba a mi familia a mis espaldas? Las palabras salían como veneno. Cada una más afilada que la anterior. Santiago se derrumbó en el sofá desvencijado. Su rostro contorsionado en una mueca de dolor que me heló. No.
Mateo. Dios. No. Empezó hace meses. Después de que Pablo me pillara llorando en el puerto. ¿Por qué? Porque te quería a ti. Siempre te he querido a ti. Ella. Pero eras intocable. Mi mejor amigo. El hijo de la mujer que él amaba. Y Pablo. Él entendió. Me ayudó a aceptarme. Y luego. Pasó. El aire se espesó. Cargado de confesiones no dichas. ¿Me querías a mí? ¿Cómo qué? ¿Un capricho? Mi voz temblaba. Traicionándome. Santiago se levantó. Acercándose demasiado. Su aliento cálido contra mi cara. Como un hombre ama a otro. Mateo. Como he soñado desde que teníamos 16 y nos bañamos desnudos en la playa de Rodas. Pero tú. Tú eras hétero. ¿O eso creías? Y yo no quería destrozar lo nuestro. Retrocedí. Chocando contra la pared cubierta de pósters de Lorca y Quevedo. Mi mente era un caos, ira. Confusión. Y algo más profundo. Un tirón en el estómago que no era solo traición. ¿Había sentido yo también esa chispa? En las noches de cine en su sofá. ¿Cuando su pierna rozaba la mía? No. Imposible. ¿O sí? El pánico me invadió. Y huí de nuevo. Dejando a Santiago con las palabras ahogadas en la garganta. Los días siguientes fueron un infierno de silencio y sombras. En Vigo. La ciudad se sentía más claustrofóbica que nunca, las callejuelas del centro histórico susurraban chismes. El mercado de Apedra bullía de miradas que imaginaba acusadoras. Evitaba a Pablo en casa. Comiendo solo en mi habitación con vistas a la ría. Donde los barcos pesqueros se mecían como almas errantes. Él intentaba acercarse con gestos, un plato de filloas en mi mesita. Una nota garabateada en gallego antiguo, fala comigo. Filló. O mar non garda segredos para siempre. Pero yo lo ignoraba. Alimentando mi rabia como un fuego de leña en una queimada. Santiago me bombardeaba con mensajes, necesitamos hablar. No soy el villano aquí. Bloqueé su número. Pero las palabras se clavaban. Una noche. En un arrebato. Borré todas nuestras fotos, las de la romería vikinga. Disfrazados de guerreros con cuernos de plástico, las de la Navidad en la Plaza del Rey. Con sidra y risas. Todo falso. Me masturbé furioso esa noche. Imaginando venganza, contárselo a los amigos comunes. A la familia de Pablo en A Coruña. Destrozar sus vidas como ellos la mía. Pero el destino. Caprichoso como la morriña gallega. Tenía otros planes. Una semana después. Recibí una llamada de la policía. Pablo había sido arrestado. Un altercado en el puerto. Dijeron. Corrí al comisariado en la Rúa do Príncipe. El corazón en un puño. Allí. Esposado y con un labio partido. Estaba él. Rodeado de agentes con acento vigués. ¿Qué ha pasado? Exigí. Pablo levantó la vista. Sus ojos hinchados. Nada. Hijo. Una pelea tonta con unos marineros borrachos. Defendí el honor de un chico.
Su voz se apagó. Pero yo lo entendí. Un chico como él. Como Santiago. La ira resurgió. Pero mezclada con algo nuevo, miedo. Miedo a perderlo. Al hombre que, pese a todo, era mi ancla en esta tormenta. Lo saqué bajo fianza, pagada con mis ahorros del trabajo en la conservera de sardinas. En el coche de vuelta. Bajo la lluvia torrencial que azotaba el parabrisas. Exploté. Eres un hipócrita. Defendiendo a, chicos, mientras me mientes. ¿Qué diría mamá? Pablo frenó en seco en un semáforo de la Gran Vía, girándose hacia mí con lágrimas surcando su barba incipiente. Tu madre lo sabía todo. Mateo. Me amó por quien soy. No pese a ello. ¿Y tú? Tú eres su hijo. ¿Mi hijo? Pero si me odias. Dímelo. Te dejaré ir. Silencio. Solo el tamborileo de la lluvia. Y entonces, en un susurro que me sorprendió incluso a mí, ¿y si no te odio? ¿Y si estoy perdido? Pablo me miró como si viera un fantasma. Entonces, hijo, bienvenido al club. Esa noche, por primera vez, hablamos de verdad. Pablo me contó su juventud en las costas de Galicia. Los amores prohibidos en las cuevas de la Costa da Morte. El matrimonio con mi madre como refugio mutuo, ella. Viuda joven, él. Un alma rota buscando redención. Te quise desde el primer día que te vi. Mateo. No como un padre fingido, sino como familia de verdad. Y yo. Con la voz entrecortada. Confesé mis dudas, las miradas a chicos en la Facultad de Historia en la Universidad de Vigo. Los sueños confusos que atribuía al vino de Ribeiro. Santiago apareció al día siguiente. No como intruso, sino como puente. Llamó a la puerta con una botella de albariño y una disculpa envuelta en nervios. No vine a robarte nada. Mateo. Solo ¿A ser honesto? Nos sentamos en el balcón, con vistas a la ría plateada. Y las palabras fluyeron como el río Miño, sus miedos. Mis rechazos internos. La atracción no dicha que había envenenado nuestra amistad. Pero la paz fue efímera. 2 semanas después. El escándalo estalló. Alguien, un vecino chismoso. Un marinero resentido, había visto a Pablo y Santiago en una taberna discreta del barrio de Bouzas. Los rumores corrieron como reguero de pólvora, el viudo de la pobre Carmen. Con el amigo del hijo. ¡Qué vergüenza para Vigo! La familia de Pablo en A Coruña cortó lazos, llamadas furiosas de tíos que lo tildaban de perverso. Y yo. En el ojo del huracán. Enfrenté lo peor, mi propia crisis. En la universidad. Un profesor conservador me confrontó, tu padrastro es un escándalo andante. ¿Cómo esperas que te tomen en serio? Amigos se alejaron. Susurrando traidor a mis espaldas. ¿Y Santiago? Él se hundió en la culpa. Bebiendo en solitario hasta que una noche me llamó. Ebrio, lo arruiné todo. Mateo. Márchate de Vigo. Empieza de nuevo. No lo hice. En cambio, tomé la decisión más difícil, defenderlos. Organicé una reunión en casa.
Invitando a la familia. A los amigos leales. Bajo la luz de las velas. Con empanada y vino como ofrendas gallegas. Hablé. Pablo no es un monstruo. Es el hombre que me salvó después de perder a mamá. Santiago no es un ladrón de afectos, es mi hermano en el alma. ¿Y yo? Yo soy gay. Como ellos. Y no me avergüenzo. El silencio fue ensordecedor. Roto solo por el llanto de una tía. Algunos se fueron. Furiosos. Escupiendo insultos que olían a sal y rencor. Otros se quedaron. Abrazándonos con torpeza emotiva. Fue el principio del fin. O del nuevo comienzo. Pero el verdadero Cao Trao vino meses después. En una noche de tormenta que sacudió Vigo como la ira de Sansoán. Pablo. Atormentado por las deudas del taller, perdido por boicots locales. Intentó suicidarse. Lo encontré en el baño. La muñeca sangrando sobre el azulejo blanco. Una carta en la mano, perdóname. Mateo. No merezco este amor. El pánico me cegó. Llamé a emergencias. Vendé la herida con toallas empapadas en lágrimas. En el hospital de Meixoiro. Mientras los médicos cosían su piel. Santiago y yo nos enfrentamos en el pasillo. Esto es por tu culpa. Le grité. Empujándolo contra la pared. Tu secreto nos destruyó. Él no se defendió, solo lloró. Confesando el peor golpe, te mentí de nuevo. Mateo. Pablo y yo. No fue solo una vez. Duró un año. ¿Y yo? Yo te usé para acercarme a él. La traición fue un rayo. Todo encajó, las ausencias compartidas. Las miradas cómplices que tomaba por coincidencia. Salí del hospital a ciegas. Corriendo bajo la lluvia hasta la playa de Obao. Donde las olas me rugían como acusaciones. ¿Cómo podía amar a dos hombres que me habían roto así? ¿O era mi propio miedo el verdadero traidor? Días de agonía siguieron. Pablo se recuperó físicamente. Pero su espíritu era un cascarón. Santiago desapareció. Dejando una nota, me voy a Madrid. Mereces paz. ¿Y yo? Solo en la casa vacía. Enfrenté el abismo, perdonar o huir. La respuesta vino en una carta de mi madre. Encontrada en un cajón olvidado, Mateo. El amor no es perfecto. Es como el mar de Galicia, tormentoso. Pero siempre vuelve a la orilla. Ama con verdad. Hijo. Eso es lo que te hace libre. Con el corazón en un puño. Busqué a Santiago. Lo encontré en la estación de autobuses. Con una maleta raída y ojos hundidos. No te vayas. Le dije. La voz quebrada. Te odio. Pero te necesito. A ti. No a Pablo. A ti. Él me miró. Incrédulo. Y entonces nos besamos bajo el toldo goteante. Un beso salado de lluvia y lágrimas. El primero que era nuestro y solo nuestro. Pablo nos vio partir juntos hacia un futuro incierto. Su sonrisa frágil desde la ventana. Ide con Dios. Fillos. Yo estaré aquí. Tallando madera para vuestros sueños. No fue un final feliz de cuento. Sino humano,
con cicatrices, perdones a medias, y la promesa de que en Vigo, donde el Atlántico besa la tierra, el amor siempre encuentra su camino, aunque duela como una queimada en la garganta. Los autobuses de Alsa traqueteaban por la autopista AP9, dejando atrás las curvas verdes de las Rías Baixas. Pero mi mente seguía anclada en Vigo, en el rostro arrugado de Pablo despidiéndonos con un gesto que era mitad bendición, mitad adiós definitivo. Santiago iba a mi lado, su cabeza apoyada en mi hombro. El calor de su cuerpo un recordatorio constante de la delgada línea entre el consuelo y la tentación. Habíamos hablado poco durante el viaje. Las palabras parecían insuficientes para llenar el vacío que nuestras mentiras habían cavado. Madrid nos esperaba como una promesa lejana, la gran ciudad, con sus barrios de Chueca y Malasaña, donde los hombres como nosotros podían caminar de la mano sin que el mundo se detuviera a escupir juicios. Pero yo sabía que no huíamos solo de Vigo, huíamos de nosotros mismos. Llegamos al atardecer, el sol tiñendo de naranja los rascacielos de la Castellana. Un contraste brutal con la humildad brumosa de nuestra Galicia natal. Santiago había alquilado un piso diminuto en Lavapiés. Un laberinto de calles con grafitis multicolores y olores a especias marroquíes mezclados con el humo de los churros. «Es temporal», dijo, dejando caer su maleta en el suelo de parquet rayado. «Hasta que encontremos algo mejor». Pero sus ojos decían otra cosa, miedo a lo permanente. A que nosotros se convirtiera en algo real y frágil. Esa primera noche, nos perdimos en la ciudad como dos náufragos. Paseamos por la Puerta del Sol, donde los relojes marcaban horas que ya no nos pertenecían. Y comimos bocadillos de calamares en un bar atestado, riendo de tonterías para no hablar de lo importante. ¿Recuerdas cuando robamos las manzanas del huerto de don Manuel en Redondela?, preguntó él. Su risa un eco de veranos perdidos. Asentí. Pero el recuerdo dolía, éramos niños entonces. Inocentes, sin el peso de secretos que nos separaban. De vuelta en el piso. El aire se cargó de electricidad contenida. Nos sentamos en el sofá desvencijado. Una botella de vino tinto de La Rioja entre nosotros. Y finalmente, las palabras brotaron. «Lo siento, Mateo», murmuró Santiago, sus dedos entrelazándose con los míos. «Por Pablo. Por mentirte. Por no decirte que te amaba cuando debí». Su confesión era un torrente, como había empezado como una amistad platónica con Pablo. Un confidente para su soledad. Y como el deseo había irrumpido como una ola inesperada, consumiéndolos en las sombras del taller. En noches robadas cuando yo dormía en la habitación contigua. Escuché en silencio. El vino amargándome la lengua. ¿Y yo? ¿Fui solo un puente para llegar a él? La pregunta salió afilada. Un eco de mi inseguridad. Santiago negó con vehemencia, atrayéndome hacia él. No. Tú eras el sol, Mateo. Pablo era un refugio. Pero contigo es diferente. Es fuego. Sus labios rozaron los míos. Y esta vez no me aparté. El beso fue torpe al principio, cargado de urgencia y dudas. Pero pronto se profundizó. Un bálsamo para heridas frescas. Nos amamos esa noche en la cama estrecha,
Cuerpos enredados como raíces gallegas en tierra fértil. Susurrando promesas en la oscuridad, nunca más mentiras. Siempre juntos. Pero Madrid no era el paraíso que imaginábamos. La ciudad devoraba sueños con su ritmo implacable. Yo encontré trabajo como guía turístico en el Prado, narrando historias de Goya y Velázquez a grupos de americanos despistados. Mientras Santiago se perdía en audiciones para teatro experimental. Su pasión por Lorca chocando contra la indiferencia de directores cínicos. Las noches eran nuestras. Paseos por el Retiro donde los patos graznaban como ecos de la ría. Cenas de paella en tugurios de la Latina. Pero las grietas aparecían, llamadas de Pablo. Breves y cargadas de nostalgia. Que Santiago evitaba, mis pesadillas donde veía a mi padrastro sangrando. Solo en Vigo. Un mes después. El primer conflicto real estalló. Recibí una carta de la familia, mi tía de A Coruña. Con su caligrafía temblorosa. Me suplicaba volver. Tu padrastro está enfermo. Mateo. No come. No sale del taller. Vigo lo rechaza. Y él se marchita como una parra sin sol. Vuelve por tu madre. La leí en voz alta a Santiago. Mi voz quebrándose en la última línea. Él palideció. Apartando la mirada hacia la ventana donde las luces de neón parpadeaban como juicios mudos. ¿Vas a ir? Preguntó. Su tono neutro ocultando el pánico. Dudé. El dilema clavándose como una espina. Pablo era mi familia. El hombre que me había dado estabilidad cuando el mundo se desmoronaba. Pero volver significaba enfrentar el escándalo. Los rumores que aún bullían en las tabernas de Vigo, el maricón y su hijastro. Huyendo como cobardes. ¿Y Santiago? Si iba solo. ¿Rompería esto antes de que empezara? No lo sé. Admití. Dejando caer la carta. Él se levantó. Paseando por la habitación como un león enjaulado. Si vas. ¿Qué pasa con nosotros? ¿Con Madrid? ¿Con lo que estamos construyendo? Sus palabras eran un reproche velado. Y en mi ira. Exploté, lo que estamos construyendo sobre mentiras. Tú lo destruiste primero. Santiago. ¿Crees que puedo olvidar cómo te follabas a mi padrastro mientras yo lloraba por mamá? El slap resonó en el aire antes de que lo sintiera, mi mano en su mejilla. Roja como el vino derramado. Santiago se tocó la cara. Ojos llenos de lágrimas y rabia. Eres un hipócrita. ¿Crees que no sufro? Cada noche me despierto pensando en Pablo. En cómo lo abandoné. Pero elegí esto. Te elegí a ti. Salió dando un portazo. Dejando el piso en un silencio opresivo. Pasé la noche en vela. El techo agrietado mirándome como un juez. Al amanecer. Tomé un tren de vuelta a Vigo. ¿Solo? El viaje fue un purgatorio, campos de Castilla pasando borrosos. Mi mente reproduciendo escenas, Pablo en el hospital. Su muñeca vendada, Santiago en la estación. Maleta en mano. Llegué a la estación de Vigo-Vixar bajo un sol pálido. El aire salino golpeándome como un viejo amigo traidor. La casa estaba igual, fachadas de granito en la Rúa do Areal. El olor a algas secas del puerto cercano. Pablo abrió la puerta con esfuerzo. Más delgado. Sus ojos hundidos en ojeras profundas. Hijo.
susurró, abrazándome con brazos que temblaban. No era un abrazo paternal, era el de un hombre roto buscando redención. Lo ayudé a sentarse, preparando un caldo como él me había enseñado. Y hablamos. Horas. De su juventud reprimida. De cómo mi madre había sido su salvación y su condena. La amaba, Mateo. Pero no como a un hombre. Ella lo sabía. Y aún así. Nos dio esto, una familia. Le conté de Madrid. De Santiago. De mi confusión. Lo amo. Pero duele. Todo duele. Pablo sonrió tristemente. Su mano en la mía. El amor gay en Galicia es como el vino albariño, fresco. Pero con un fondo amargo de tierra. Hay que dejarlo respirar. Esa noche. Dormí en mi vieja habitación. El mar susurrando afuera. Y soñé con 3 sombras entrelazadas, Pablo. Santiago. Yo. No como traidores. Sino como sobrevivientes. Santiago me llamó al día siguiente. Su voz ronca por el llanto. Vuelve. O no vuelvas. Pero decide. El ultimátum me partió. Pero supe lo que debía hacer. Regresé a Madrid. No para huir. Sino para confrontar. En el piso. Lo encontré empacando. Su rostro endurecido. Si eliges a Pablo. Veré. No soy segundo plato. No elijo a nadie. Dije. Tomándolo de las manos. Elijo sanar. Juntos. Pero sin secretos. Hablamos hasta el alba, de terapia. De visitas a Vigo. De un futuro donde Pablo fuera parte. No rival. Fue el comienzo de una reconciliación frágil. Tejida con hilos de confianza rota y cosida con besos. Sin embargo, el destino gallego. Tenaz como el percebe en las rocas. No nos dejó en paz. Meses después. Una carta llegó, Pablo había vendido el taller. Vuelvo a Coruña. Escribía. Para enfrentar a la familia. Por ti. Hijo. Para que veas que el perdón es posible. El pánico nos invadió. ¿Lo perderíamos para siempre? Decidimos ir. El tren a Coruña fue un viacrucis, Santiago y yo. Manos entrelazadas. Repasando discursos mentales. La ciudad del héroe. Con su torre de Hércules alzándose como un dedo acusador. Nos recibió con viento atlántico. La casa familiar era un caserón en el ensanche. Lleno de retratos severos y crucifijos. La tía nos abrió. Su rostro una máscara de reproche. Ha llegado el momento de la verdad. Dijo. La cena fue un campo de minas, empanada fría. Vino agrio. Miradas que cortaban. Pablo habló primero. Su voz firme pese al temblor, soy gay. Siempre lo he sido. Amé a Carmen como hermana. Como madre de mi hijo. ¿Y ahora? Amo a estos 2 hombres como familia. Silencio. Luego. El estallido, mi tío gritó abominación. Platos volaron. Puertas se cerraron. Huimos a la noche coruñesa. Pablo con nosotros.
Herido pero entero. En la playa de Orzán. Bajo las estrellas. Nos abrazamos los tres. Somos un desastre. Rió Pablo. Lágrimas en los ojos. Pero somos reales. Fue el caotrao de nuestra redención, no un final. Sino un renacer. La vida en Madrid se convirtió en un equilibrio precario. Como caminar por las almenas del Alcázar en Segovia, hermoso. Pero con el abismo siempre a un paso. Pablo se instaló con nosotros en un piso más grande en Chamberí. Un regalo amargo de la herencia de mi madre que usamos para reinventarnos. Él encontró trabajo como restaurador de muebles antiguos en un taller de huertas. Sus manos callosas tallando bellezas renacentistas mientras sanaba sus propias grietas. Santiago consiguió un papel en una obra off sobre amores prohibidos en la época de Franco. Su interpretación cruda de un amante reprimido ganándole aplausos en el Teatro de la Abadía. Y yo. Ascendido a coordinador en el Prado. Perdía horas en las salas de los impresionistas. Buscando en los lienzos de Sorolla la luz que iluminara nuestro caos. Pero la armonía era ilusión. Los celos. Sutiles como la niebla matutina de la sierra. Se filtraban en nuestras noches. Pablo y Santiago compartían miradas que yo captaba de reojo, recuerdos de Vigo. De cuerpos conocidos en la oscuridad. ¿Todavía lo deseas? Le pregunté a Santiago una mañana. Mientras Pablo dormía en la habitación contigua. Él negó. Pero sus ojos titubearon. Es pasado. Mateo. Tú eres presente. Sin embargo, la duda se enraizaba. Alimentada por llamadas anónimas, vecinos de A Coruña. Quizás, que nos tildaban de trío degenerado. El primer quiebre grave llegó en Navidad. Invitamos a unos amigos de la universidad. Liberales de palabra pero conservadores de corazón. A una cena en casa. El pavo asado humeaba en la mesa. Decorada con luces y bolas de cristal como en las fiestas de Vigo. Cuando Pablo, un poco achispado por el cava, soltó la bomba, somos una familia poliamorosa. ¿Sabéis? Amor sin límites. Como el mar gallego. Silencio. Luego. Risas nerviosas que se convirtieron en excusas apresuradas. Uno de ellos. Javier. Mi antiguo compañero de piso. Me arrinconó en la cocina, Mateo. ¿Estás bien? Esto es tóxico. Elige uno. O te perderás. Sus palabras fueron un veneno lento. Esa noche. Después de que se fueran. Exploté en la sala. Rodeado de guirnaldas marchitas. ¿Por qué lo dijiste? ¿Pablo? No somos un espectáculo. Él se levantó. Herido, porque soy orgulloso de esto. ¿Tú no? Santiago intervino. Su voz calmada pero tensa, basta. Somos tres. Pero el amor no es una competición. Pero lo era. En la cama. Mientras Pablo roncaba suavemente. Santiago y yo nos amamos con furia. Como si cada caricia borrara las sombras del pasado. Al amanecer. Exhaustos. Confesamos miedos, tengo pánico de que me dejes por él. Admití. Y yo. De que Pablo nos una solo por culpa. Respondió. La terapia grupal se convirtió en nuestro salvavidas.
En un consultorio cerca de la Plaza Mayor. Con una psicóloga madrileña de acento andaluz que no juzgaba. Desentrañamos nudos. Pablo habló de su juventud, amores fugaces en las tabernas de A Coruña. Un novio ahogado en un naufragio que lo dejó con fobias al mar. Santiago. De su salida del armario fallida en Vigo. Rechazos que lo empujaron a Pablo como refugio. Y yo. De mi negación, creía que era hétero porque Vigo me lo imponía. Pero amaros a ambos. Es mi verdad. Progresamos. Veranos en la Costa Brava. Alquilando una casita en Cadaqués donde Dalí pintó Sueños imposibles, inviernos en el Bernabéu. Gritando goles con Pablo. Mientras Santiago nos regañaba por machistas. Pero el pasado acechaba. Una carta de mi tía llegó en primavera: tu tío está muriendo. Quiere verte. Mateo. Arrepiéntete antes de que sea tarde. El dilema me paralizó. Volver a Coruña significaba exponernos de nuevo. Arriesgar la frágil paz. Santiago se opuso: es una trampa. Quieren salvarte de nosotros. Pablo. Sorprendentemente. Me animó: ve. El perdón no es debilidad, es fuerza gallega. Fui solo. El ave zumbando como mis nervios. La casa familiar olía a enfermedad y eucalipto. Mi tío. Postrado en una cama con vistas al Atlántico. Me miró con ojos nublados. Mateo. Hijo. Lo siento. Fui cruel con Pablo. Con tu madre. Conmigo mismo. Confesó su propio secreto, un amor juvenil por un pescador. Enterrado por el miedo al que dirán. No repitas mis errores. Ama sin cadenas. Lloramos juntos. Y por primera vez. Vi al hombre detrás del patriarca. De vuelta en Madrid. Compartí la historia. Fue catártico: abrazos. Promesas renovadas. Pero el cao trao latente estalló en julio. Durante las fiestas del orgullo. Desfilamos por el circuito de Gran Vía. Banderas arcoíris ondeando. Cuerpos sudorosos en una marea de libertad. Pablo. Con una camiseta que decía amor sin fronteras. Bailaba con extraños: Santiago. Guapo y etéreo. Me arrastraba a besos públicos. Yo. Ebrio de cerveza y euforia. Me sentía invencible. Hasta que un fotógrafo freelance nos capturó, los tres. Entrelazados en un abrazo demasiado íntimo. Publicado en un tabloide sensacionalista: el escándalo de Vigo revive en Madrid. ¿Trío gay o depravación? El artículo destripaba todo: el intento de suicidio de Pablo. Nuestras perversiones. Las redes explotaron: llamadas de Vigo. De la universidad. De extraños que nos tildaban de anormales. El pánico nos dividió. Pablo se encerró en el taller. Martillando madera hasta sangrar, Santiago bebió hasta el amanecer. Gritando: siempre nos encontrarán. Y yo. En una crisis de identidad. Consideré lo impensable: separarnos. Tal vez sea mejor solos. Propuse en una cena tensa. El arroz seco en el plato. Silencio. Luego. Pablo se levantó. Ojos llameantes, ¿no? Huir es lo que nos destruyó antes. Luchamos. Juntos. Santiago.
Sorprendentemente. Estuvo de acuerdo. Mateo. Si nos amas. Quérele. No por obligación. Sino por elección. La noche terminó en lágrimas y sexo reconciliador. Cuerpos fusionados en una afirmación de vida. Pero el daño estaba hecho, amigos perdidos. Trabajos en riesgo. Yo fui suspendido temporalmente en el Prado por escándalo personal. En el punto más bajo. Una oferta llegó, un documental sobre familias LGBTQI en España. Producido por una cadena pública. Nos contactaron. Viendo en nuestra historia autenticidad cruda. Dudamos. ¿Exponernos más? Pero Pablo, con su sabiduría de carpintero, dijo, la madera se fortalece con el fuego. Contemos nuestra verdad. Las filmaciones fueron brutales, entrevistas en Vigo. Recreando la escena de la puerta chirriante, confesiones en cámara sobre traiciones y perdones. El estreno en el Festival de San Sebastián fue un torbellino, aplausos. Lágrimas. Un premio a mejor documental humanitario. Pero también haters, manifestaciones en A Coruña. Pintadas en nuestra casa de Madrid. Fue el catalizador. Volvimos a Vigo como héroes locales. Paradójicamente. La alcaldía nos invitó a una charla en el Marco, donde centenares escucharon nuestra historia. El amor no es escándalo. Concluí. Voz firme. Es supervivencia. Sin embargo, la verdadera prueba vino en otoño. Santiago recibió una oferta, un año en Nueva York. Broadway. Ven conmigo. Suplicó. Pablo. Pragmático, ve. Yo os esperaré. Pero yo no podía elegir. Somos tres o nada. Declaré. La discusión fue épica, gritos en la cocina. Platos rotos. Puertas azotadas. Egoísta. Acusó Santiago. Cobarde. Replicó Pablo. Y yo. En el centro. Rompiendo, os odio por hacerme esto. Salí a la calle. Madrid nocturna envolviéndome en luces frías. Y caminé hasta el amanecer. Debatiendo en mi mente. Regresé con una propuesta radical, mudarnos a Barcelona. Ciudad puente entre Madrid y el mar. Un piso en el Eixample. Trabajos nuevos, Pablo en un taller de Gaudí. Santiago en el Teatre Nacional. Yo en el MNAC. Un nuevo comienzo. Dije. Dudaron. Pero asintieron. Empacamos bajo el sol de noviembre. Despidiéndonos de Madrid con una queimada en el Retiro. Fuego azul purificando el pasado. Barcelona nos recibió con su brisa mediterránea. Un bálsamo suave contra las tormentas atlánticas de nuestro ayer. El piso en el Eixample era un oasis de luz, balcones con geranios rojos. Vistas a la Sagrada Familia que se erguía como un sueño inacabado. Recordándonos que la belleza surge del caos. Pablo se instaló en el taller de restauración cerca de la Pedrera. Sus manos volviendo a la vida muebles modernistas con la misma paciencia que dedicaba a nuestra familia fracturada. Santiago encontró su nicho en el Grec Festival. Interpretando roles que exploraban la identidad queer con una vulnerabilidad que le valió críticas en El País. Un actor que sangra verdad. Y yo. Curador asistente en el MNAC. Perdía días en las salas de románticos catalanes.
trazando paralelos entre sus pasiones tormentosas y la nuestra. La ciudad catalana. Con su pulso bilingüe y su orgullo el Vic y en el Raval. Nos permitió respirar. Paseos por el Parc Güell al atardecer. Donde las mosaicas de Gaudí brillaban como promesas rotas recompuestas, cenas de fideuà en la Barceloneta. Arena en los pies y sal en los labios. Por primera vez. Nos sentíamos normales, 3 hombres de la mano en la Rambla. Sin miradas punzantes. Pero la normalidad era frágil. Como el cristal de la Boqueria. Los fantasmas regresaron en Pascua. Una visita sorpresa, mi primo de Vigo. Con su novia y una maleta de empanadas caseras. Traigo noticias. Dijo. Ojos evasivos. Pablo había sido demandado por un excliente del taller en A Coruña, daños morales por escándalo público. El juicio pendía como una espada. Amenazando con arrastrarnos de vuelta al fango. Es venganza. Gruñó Pablo. Aplastando un vaso en la mesa. Santiago. Pragmático. Sugirió abogados, yo. Impulsivo. Quise confrontar. El viaje a Coruña fue un calvario en tren bala. Paisajes borrosos reflejando mi ansiedad. El juzgado era un edificio gris en el centro. Aire viciado de burocracia. El demandante. Un armador cascarrabias con bigote de marinero. Nos miró con desprecio, arrinconasteis a mi familia con vuestras costumbres. Su testimonio destripó heridas, rumores de que Pablo corrompía a jóvenes en el puerto. Ecos del intento de suicidio usados como munición. En el banquillo. Pablo testificó con dignidad gallega, mi vida es mía. Amo a estos hombres. Y eso no daña a nadie. Santiago. Como testigo. Habló de redención, nos salvamos mutuamente. Y yo. Temblando. Defendí, la familia no es sangre, es elección. Y elegimos perdonar. El juez. Una mujer de ojos penetrantes. Falló a nuestro favor, libertad personal prima sobre chismes. Salimos al sol coruñés. Abrazados. Pero el costo fue alto, Pablo envejeció 10 años en un mes. Su confianza astillada. De vuelta en Barcelona. La crisis nos golpeó. Santiago. Exhausto de roles que revivían su trauma. Tuvo un colapso en ensayo, hiperventilando en el escenario. Gritando no más mentiras. Lo llevé al Hospital Clínic. Donde un psiquiatra diagnosticó estrés postraumático. Necesitáis espacio. Aconsejó. Espacio. La palabra fue un abismo. Pablo se mudó temporalmente a un hostal en Gracia. Pretextando trabajo extra. Santiago y yo nos quedamos solos. El piso eco de ausencias. Intentamos reconstruir, terapia de pareja. Fines de semana en Montserrat escalando rocas como metáforas de ascenso. Pero el vacío dolía. Una noche. Ebrios de cava. Confesé, echo de menos a Pablo. No como amante. Sino como padre. Santiago asintió. Lágrimas cayendo, yo también. ¿Pero puede funcionar? La respuesta vino en una carta de Pablo. Entregada por mensajero, me voy a Galicia. ¿Solo? Para sanar solo. Os amo. Pero no puedo ser el pegamento que os rompe. El pánico fue visceral.
Corrimos a Gracia, irrumpiendo en su habitación sórdida. «No», gritamos al unísono. «Somos 3. Incompletos sin ti». Él lloró. Y en ese abrazo colectivo, bajo la lluvia primaveral barcelonesa, prometimos cambio, límites claros. Amor poliamoroso con reglas, noches exclusivas. Comunicación brutal. El verdadero Cao Trao. Sin embargo, fue interno. En agosto, durante la Festa Major de Gracia, con calles adornadas de dragones y castillos de cartón, recibí una llamada de Vigo, mi tía, muriendo de cáncer. Ven, Mateo. Trae a tu familia. Era la última prueba. Volamos a Vigo. El aeropuerto de Peinador envolviéndonos en niebla familiar. La casa de mi tía era un museo de recuerdos, fotos de mamá. Cruces de madera tallada por Pablo. Ella nos recibió en la cama. Frágil pero lúcida. «Perdonadme», susurró, tomando nuestras manos. Fui ciega. Pero ahora veo, sois luz. Hablamos horas, de fe. De amor. De la Virgen que perdona todo. Murió al amanecer. Con nosotros a su lado. Su último aliento un suspiro de paz. El funeral en la iglesia de Santa María fue catártico, vecinos que antes murmuraban ahora abrazaban. El escándalo diluido en compasión gallega. De vuelta en Barcelona. Transformados. Fundamos un colectivo, Familias del Arco Iris. Talleres en el Ateneu barcelonés sobre amores no normativos. Pablo lideraba charlas sobre resiliencia, Santiago. Teatro terapéutico, yo. Historia de luchas queer en España. La vida floreció, viajes a Ibiza para desconectar. Donde bailábamos hasta el alba, cenas con nuevos amigos. Un círculo de almas diversas. Pero el cierre llegó en invierno. En una playa desierta de la Costa Brava. Bajo un cielo estrellado. Pablo sacó 3 anillos de plata. Tallados por sus manos, no matrimonio. Sino pacto. Eternos. Nos los pusimos. Jurando en gallego y catalán, en el mar y en la tierra. Juntos. Fue romántico. Humano. Con el eco de tormentas pasadas. Hoy. En Barcelona. Miramos al horizonte. No es perfecto, discusiones por celos. Noches de duda. Pero es nuestro. En el amor. Como en la vida gallega. El dolor forja la belleza. Y nosotros. Sobrevivientes de traiciones y renacidos en perdón. Caminamos de la mano. Hacia lo desconocido. Con el corazón abierto como las rías al Atlántico.